Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala zandale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, a Captain Bones akunena kuti tikamakavota pa 16 September 2025, voti yathu a Chilima akavota nawo. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Captain Bones atibweretsera zotani lero pa 30 January 2025, ndipo akamaliza mutiuza your thoughts in the comment section below kuti kodi zimene akunena Captain Bones izi inuyo ngati Amalawi mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Kamwaswera bwanji? Boma ilili, awaziyankhula zawo, awaziyankhula zawo, awaziyankhula zawo, koma munthu amene anthu amene aziyankhula zomene zikuoneka ndi anthu ochepa, athu khala mmodzi olo anthu awiri, atatu basi. Chivuto chimene chidacho ku dziko la Malawi, aliyense akuyankhula kudelera mzake, akukweza wake. Chimenecho chimene chimavuta. Amene akudelera mzake ndi amenenso ali pansi kwambiri. Amene akudelera mzake ndi amenenso ali pansi kwambiri. Amene akudziyenereza ndi amenenso aononga. Ndibwerezanso, ndale za ku Malawi, masupporters ifenso ndife zitsiru kwambiri. Timayankhula zinthu zodelera wina kapena zodelera chipani china. Timadzitenganso ngati ndife anthu azipani, m'malo moti masupporters azipani tizitenge ngati ndife masupporters, sife azipani. Kuyankhula kwa anthu azipani kumasiyana ndi anthu otsatira zipani ngati ife, koma nafenso timadzenereza ngati azipani. Ndiye kuyankhula zinthu mmene zilili padakali pano, anthu sanganene. DPP kapena kuti opposition itenge dziko, migwirizano imene ikufunika ndi azipani ziwiri, UTM, DPP, boma lapita. Awawa ndi mawu onena kuti monga mmene zilili zinthu, MCP itatengana ndi UDF, palibe chimene chingasintha, atulukabe basi, chifukwa Malawi alibe nazo ntchito zonena kuti iyayi, a DP ankapanga zakuti, ndi a MCP abwera bwanji mbomamo, mmene anaphera anthu mbuyo mosemo? Adabwera bwanji mbomamo? Chimene chidabweretsa a MCP mbomacho nchimenenso chibweretse DPP mboma ulendo uno. A MCP asiye kumadzipanga mchala, kumayankhula zinthu zokhuta zopanda pake. Kanda a UDF azidziwa mawu onena kuti MCP ni nkhanza zake zimene inkachita m'mbuyomu yapezeka bwanji mbomamo? Njira imene idatsata MCP kuti ipezeke mboma, nawonso a DPP atsata njira yomweyo, ndi imenenso iyabweretsa DPP mboma. Ichi asamayiwale, azikumbukira. Koma chimavuta Amalawi ndi kuyankhula zinthu zomazenereza ngati ife achipani. Panopa MCP ikuluza mboma, koma kukhala chintchito kaluzidwe kachifunira kuti akuyesetsa kuti iwowa ndi anthu owononga ndipo alephera ndipo aluza, ndi ali busy kupanga ichi ndicho. Akagwira ichi chaphwasuka, akagwira ichi chaphwasuka, akatenga uyu ku khoti belo, akapita uyu ku khoti belo. Ndidakamba mbuyo munena kuti boma ilili a Malawi Congress Party aliluza mothandizidwa ndi akhoti. Milandu yonse zimene zipita ku khoti, MCP azingoluza, mmene idachitira DPP nthawi ija, imangoluza mlandu iliyonse. Koma Peter Mutharika tizimuthokoza pena pake, siwokakamira, chifukwa adali nayo mphamvu yokakamira, koma khoti sinali mbali yake, inali mbali ya opposition, osatinso pakati yayi. Zichitikanso ulendo uno. Voti yathu Chilima avota.